Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, ingkang kula hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah teng dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi. Meskipun wulane wis Jumadil Awal, tapi masyarakat Pilangsari masih pengen ngormati Kanjeng Nabi. Muga-mugia ini adalah pertanda kula lan panjenengan sami banget remen marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak bakal dihitung-hitung secara akal beli manjing akal. Wong Pilangsari demen karo Kanjeng Nabi. Yang ketemu beli weruh umaya beli kaya ngapa dedek pengadeke ya embung. Tapi kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami nandur akidah kang aran ajaran agama Islam. Alhamdulillah masyarakat Pilangsari mayoritas Islam kabeh. Bahkan mau tak cek ning data penduduknya ku 100% Islam Pilangsari. Alhamdulillah, itu menurut data KTP. Iya kan weruwe sing data KTP. Wis bener tabline aja wis pokoke sing penting Islam dikit. Masalah bener tabline yang kok bari jalan kun. Iya, tapi kehebatannya di mana? Sedesa bisa Islam kabeh. Itu sebuah kehebatan tersendiri. Ya Kang Pundi ning kanak-kanak subhanallah sedesa Islamnya ana sing siji mana mengluar Jawa. Tapi begitu ndeleng Pilangsari alhamdulillah 100% agamanya Islam. Itu salah satu kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami nancebaken akidah kang aran ajaran agama Islam. Arep peta arepan beli pokoknya Islam. Nggih mboten? Sok padahal sembahyang 5 waktu beli loh kemakin. Ning Ramadan puasa ya beli, pegawiane main bae, mabok bae. Tapi serok tawanana wis siraku kader ka main bae, mabok bae, sembahyang beli, puasa beli. Wis metua bae sing Islame, serok bakal beli ngajak kulet tuh kurang deh. Semono ora bener, semono karepe dheweke tapi masih ngaku ajaran agama Islam, terus masih pengen sembahyang. Masa aja Kang Sok bagian kita nembe mancing Pilangsari, tapi tetap yakin ning Pilangsari ki ora nana wong sing beli pengen sembahyang, kabeh pengen nglakoni salat, bener? Mung durung kiyeng. Lah ya ini kan masalah. Loh ada buktinya, loh jelas saya punya bukti konkret. Mana aja kan buktinya? Buktinya yang bakat dinaraya ki kebek masjid ki. Berarti wong ki pengen sembahyang kabeh beli. Pengen mung durung. Nah kiyen mah priwen carane? Kira-kira kang durung kiyeng ki kira-kira kegawa kiyeng sebenarnya tipis-tipis ki.
sebenarnya mah tipis pengen aslinya mah dia bokat bilangan lah yuk kita wani survei karo wakawayo wakawo baturana kula survei siji-siji takoni kenapa beli sembayang kayaknya laka jawaban beli pengen kang kita ku sembayang ku anu nema mung dorong kayak mau konon beli jawabannya nah, tipis mboten tipis makanya alhamdulillah lu yakin sing aku ya beli yakin kita cecek kabeh sembayang ya sing cocok sing beli ya bakal lagi yang dia sholat beli yang pujareng nang jujure wong kene tapi apa tapi jelas wa may yuridillahu bihi khair yufaqihu fiddin sapane manusia kang dipengeni ning Gusti Allah untuk menjadi yang baik maka pertama kali yang dibuka adalah seneng belajar seneng ngaji alhamdulillah oh bengikin teka kabeh wis bokatnya kebuka hati wis utek-utek temen ora wis gelem ngaji bega alhamdulillah lilang begitu mangkat ngaji sing ora biasa nganggo kudung be kudungan bengikin alhamdulillah lilang terus ya weruh kenae waya organ ya beli mekenen pakaian waya ngaji mah kudungan kabeh alhamdulillah coba tuh mangkat ke sasa nyelang kudunge mentiki ora enggak tangga digedoki kabeh sidana pira aja kudunge nyelang ke siji ya nah iya akhirnya tuh apa kudung nyelang ning tangkong sih weruan bae paham wong ora biasa kudungan ora betah dodok dia sing biasa kudungan menyantai-nyantai baik kan kudungan sing beli biasa kakor kudunge parang piring bae terus mau wis sampeyan jalan glateni wong maning wong sing lagi dikandakaken sampai nusuk sampeyan jeneng kecelinguk tapi jakang siji yang jelas apa jakang ketika kula lan panjenengan sami masyarakat wis nglopeki ajaran agama Allah Subhanahu wa taala tinggal kari sedidik maning ki ngleong iki ngleong mendi jakang ngleong gelem taat gelem anut gelem nurut datang sedaya perintahipun Allah Subhanahu dan terbukti bengikin senajan itu bulan muludan mong ketinggalan kuis endah kita mah cuma dilawal muludannya alhamdulillah lilakin kan tanda-tanda hebatnya demene sampeyan mungkin giembut tanda-tanda hebatnya mong jadwal oria kari bukan tapi sing jelas nalikane kula lan panjenengan sami kanda tentang sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya pilang sariki wis arep enggal sore Jumat membaca sejarahnya kanjeng Nabi setiap musolane masjid kabeh membaca sejarahnya kanjeng Nabi mung sayang sejarah sing dibaca ki tulisannya masih tulisan Arab bahasane masih bahasa Arab kita sing macane beli ngerti bahasa Arab akhirnya sing waca ya beli paham sing rongokaken ya beli paham sing nyala-nyalakaken ternyata beli paham maning bocah iya ya karena bahasanya bahasa Arab doh di mana aja Kang dibilang sari baca sejarah Nabi Maulid Barjanji itu adalah sejarahnya kanjeng Nabi mung sing waca beli paham sing rongokaken sing nyala-nyalakaken beli paham bangsa iya wong waca sejarah bid'ah ngaco beli wong lagi waca sejarah kanjeng Nabi makanya ganti tulisannya aja Maulid Barjanji sejarah Nabi ndelongop srok karena Maulid Barjanji itu satu-satunya sejarah ya Nabi yang ilmiah pada waktu zamannya karena sejarah paling awalku Al-Barjanji ilmiah fair iya kan ya sok bae diwaca sing ngawit abdadiul imla bismidzatil aliyah wastatirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bihamdi mawaridu sa'iqatun haniya mumtati amina syukril jamili mataya wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bittaqaddumi wal al-muntakili fi ghuraril karimati wal wa astamnihu Allah ta'ala ridwana yakhusul itrata tahiratan wa ya'ummu sahabata wal atba'a wa mau
Napa aja Kang kian pembukaan kitab abdadi ngawiti sapa ingsun bismillatil aliyah lawan asmane zat kang maluhur Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam maring Kanjeng Nabi, sahabate, keluargane kabeh sampai tekan kalimat fa innahu la haula wala quwata illa billah. Pragat pembukaan nembe mulai wa ba'du. Apa wa ba'du? Lamun bahasa kene selanjutnya. Oh non wa ba'du amma ba'du selanjutnya. Kadang-kadang ngomong bahasa Arab orang ngerti bahasa Arab, pidato alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in amma ba'du. Takona amma ba'du ku apa? Empu. Singkanane kumakonon rang makono. Iya dari amma ba'du wa ba'du lamun bahasa kene selanjutnya nembe mulai kanda sejarah. Fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamd Hamidat khisaluhu saniyah. Apa kian lagi ngandakaken tentang silsilah Kanjeng Nabi supaya apa? Supaya kita ini jelas Muhammad yang jadi utusan Allah itu Muhammad siapa? Kenapa? Karena baka padu Muhammad baik orang susah mengarap. Bilang sari bisa kearan Muhammad. Oke, sing dagangan Muhammad, sing tokoan Muhammad, dagang jabur Muhammad, bakul loncom Muhammad, bakul ayam Muhammad, sing gawa-gawa jago biarane Muhammad di lo kaki. Nah makanya ini sing jelas dikit Muhammad siapa. Nah apa yang membedakan Muhammad satu dengan Muhammad yang lainnya? Itu yang membedakan Muhammad A, B, C, D. Bapaknya siapa? Ya kan? Bine bin siapa? Makanya sing jelas Muhammad. Karena zaman sekarang ini banyak orang yang mengklaim dirinya itba Muhammad tapi salah Muhammad. Iya kan? Nang melu Nabi Muhammad takbir Allahu Akbar mepreki warung Muhammad ndi dosa kayak ini. Jadi kita mengikuti Muhammad jelas dulu dong Muhammad siapa yang kamu ikuti. Maka ning berjanji dijelaskan Muhammad yang jadi utusan Allah itu adalah putranya Sayyid Abdullah. Abdullah anaknya siapa? Anaknya Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Bin Hashim. Hashim bin siapa? Bin Manab. Manab bin Kusoy. Kusoy bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihar, Fihar bin Malik, Malik bin Nadar, Nadar bin Kinana, Kinana bin Khuzaimah, Khuzaimah bin Mudrika, Mudrika bin Ilyas, Ilyas bin Mudor, Mudor bin Nizar, Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Selawe ning berjanji apal jaang baka wa ba'dune apal nasabe apal. Nggak dine nasabe beli apal karena wabak dune ora apal. Kenapa wabak dune ora apal? Karena mereka banane ngelatini berkati baik sehingga nggak tahu di sini ada sebuah ilmu tentang nasab kehidupan yang hari ini orang-orang modern itu terlalu cepat melupakan nasab kehidupan. Cok, mingkene wa ba'du dicontohaken sampai selawe. Wis kita aja selawe. Nasab sing awit bapak tua munjuk padu pitu be. Anak sing apal beli. Langka. Hai tadi anak putune siapa sing kene iki? Maksudnya ini kelemahan manusia modern. Jadi itba Rasulullah sing dimulai sing nasab dikit. Kenapa? Karena tidak ada cerita orang yang hebat yang tidak tahu dengan nasab. Rata-rata orang hebat itu adalah tahu dengan nasab. Sok delengen calon presiden sekian weru kabeh nasabe ya kan. Sing awit nomor 1 siapa? Amin, Anies karo Caimin, iya kan. Delengen siapa itu? Anies Baswedan, bapaknya arane kian, bapak tuanya kian, buyute kian, canggane kian. Oh ternyata Anies Baswedan itu adalah terah kerajaan kian. Prabowo, bapaknya arane kian, bapak tuanya kian, buyute kian, iya kan. Oh ternyata Prabowo itu terah kerajaan kian. Terus apa maning? Ganjar Pranowo, bapaknya arane kian, bapak tuanya kian, buyute kian. Ternyata Ganjar Pranowo itu adalah terah kerajaan
kian jelas silsilah. Makanya bilang sari jelas calon presiden orang jelas je. Ayo sok anda beli bilang sari calon presidennya orang jelas silsilah. Kenapa ya? Karena bakal wong wara weru silsilah. Subhanallah, aja ngimpi jadi presiden, nyalon gubernur, nyalon bupati, nyalon kuwu, bakal beli weru ning nasab. Saya jamin mangsa dadia. Aku mungkin bisa jadi. Kenapa? Karena weru ning nasab. Bapak arane kian, bapak tua kian, buyutnya kita kian, buyut kian ki dua anak kian dua anak kian dua anak kian. Makanya begitu waya pemilihan kan diudak kita karo wong Jembangan ngasih tunggal putu parak ibli ora ya lagi anak nyalon kawo ora. Siraki dulure kita karo kita tunggal putu. Oh kita harapan nyalon dukung ya, dukung beli sedulur, dukung beli. Kenapa? Karena dukungan yang paling hebat iku sedulur dewe. Karena singarannya sedulur iku ujung tombak sekaligus ujung tombok. Lah ya priwen-priwen kebanggaan tersendiri dulur ya kita tadi kuwu. Jadi tawani seket 105 juta ora tak deleng duitnya bae kakang mak kakang kita kun. Iya ya waktu arep nyalon kan kono ya ada pun wis dadi kelingan tak beli jempo. Lah maksudnya siapa? Ngelingaken. Bokat sampean pengen nyalon gak catatan dikit sedulur karena pendukung sing paling hebat. Sedulur wong sejen makana gerata grutuke bae kan kok. Nglateni kopi wae cocokan diajar seketan ngali kabeh biting apa. Makanya baru janji. Kenapa yang pertama kali dibahas itu ada tentang bab nasab? Karena ini sangat penting. Ngomong itu kan tidak dicontohkan priwen yang Kanjeng Nabi nyontohaken. Sampai tekan anak putune Kanjeng Nabi, anak beli sing ora nasab. Semua anak cucu Nabi pasti tahu nasab. Karena tercatat jelas ada pun zaman segini pada geger nasab empuh seorang urusi kita mah harap tes DNR beli pujareng kono tugasnya kita menghormati sebab pada menusa ada pun kun iya turunan Nabi alhamdulillah tutu turunan Nabi yang kita ketunggu dagas yang hormati ya jadi cebriben saja melu-meluan usah nasi ngurusi dewek pun mah iya jadi ya kita masih kering gluyur biar ngaji ora ya sing bener ning di wallahu a'lam saja melu urusan pun ya. Tapi yang jelas Nabi dan anak cucunya itu mengajarkan tentang nasab kehidupan saking kita dewek. Kenapa? Pertama kali Nabi diangkat jadi Rasul juga yang dipermasalahkan pertama kali apa? Nasab. Kenapa? Karena aneh ada Nabi yang lahir di wilayah sekitaran Mekah. Kenapa? Karena tidak ada Nabi yang lahir di situ kecuali Nabi Muhammad. Makanya wong Yahudi, wong Nasrani yang tahu betul tentang agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kan memprotes habis-habisan Muhammad dadi nabi keturunannya siapa? Karena singarane nabi ba'duhum auli ba'duhum mim ba'din, karena nabi itu pasti turunan nabi. Rata-rata nabi turunan wilayah Palestina kindongol nabi ning Arab yang mana pendidikannya tuh jauh. Arab itu masyarakat kumuh goblok beli kira-kira. Kita ngomong Arab goblok ini anti Arab maning konen. Ini sejarah yang membuktikan itu. Wong Arab di goblok zaman nih. Maka karena gobloknya gampang tukaran itu. Karena apa jakan? Karena laka sekolahan pegawaian yang wedus tingkan aku. Angon wedus, angon nontas, akan gak cempe beli balik ini ngoncok di tangga ning Arab. Lah ya iya pemilihan kepala suku sing dadi kian tukaran nang Arab dalan dirajeki kabeh ning Arab. Iya yang kuning kan ngoro-ngoro kita lagi kanda sejarah Arab zaman semono. Ya iya kenapa ya? Karena kebodohan cara berpikir. Nah, Nabi lahir di situ kan dipertanyakan oleh Yahudi dan Nasrani. Iki anak Nabi lahir ning wilayah Arab turunan sing dicecar Nabi Muhammad. Mung ari Nabi mah wong keparek karo Allah Subhanahu
wa ta'ala. Begitu Nabi digugat tentang silsilah, tentang keturunan, Jibril mudun, katakan Muhammad bahwasanya kamu turunan Ibrahim. Mana buktinya? Maka turun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim fihi, todokakan Muhammad ning kono anak tempat kang arane makom Ibrahim. Apa aja kang makom Ibrahim? Kuburan, duduk watu gedene semene rada dawa. Jadi watu kunku bengen sing diedek Nabi Ibrahim rikalane bangun Ka'bah. Jadi begitu nanjakakan watu kin sing dipanjat nyat maning nyat sampai tapakan sikile Nabi Ibrahim ku nempel ning kono. Makanya tempat kuon diarani makom Ibrahim. Sampai sekian masih ana beli? Masih dijaga beli? Dijaga, diurusi beli? Diurusi, malah dikuda kalau emas. Makom Ibrahim ki rajege. Bayangin betapa Islam peduli dengan tepak sejarah kehidupan. Mung ning Indonesia ana wong bangun kuburane buyut dikapir-kapiraken. Sehingga kita kehilangan jejak sejarah kehidupan. Sing babat bilang sari sapa, apa hubungannya bilang sari karo buyut muji? Kenapa blok yen diarani blok Jembangan? Jembangannya siapa? Bengene. Lu ada jakan sejarah undang maning bak pengen buka mah. Ya yakin mah sejarah Kanjeng Nabi kandane kita mah. Nah, masa ngamprak-ngamprak sejarah pilang sari yang kau urusannya kubukun mah. Lah ya iya, Jembangan ku apa, buyut mujiku siapa? Konene kan kaitannya jakang mendi. Kaitannya kan mau nang buyut kedawung. Kohun mah kalem wo. Kian mah lagi belajar sejarahnya Kanjeng. Nah, biada pun pengen kanda buyut bilang sari yang kok kanda. Tapi kan saya jenah cara beli ora. Ya sedekah bumi sama Pak Sri undang maning kohon. Makanya lari sikur yang mah. Lah ya iya, sejarah Nabi. Ya sejarahnya Nabi begitu. Nih, ini tapaknya Nabi Ibrahim. Ibrahim pernah bertempat tinggal di tanah Mekah, bahkan punya anak yang namanya Ismail alaihi salam. Ismail dua turunan kin sampai tekang Adnan. Kenapa sampai tekang Adnan? Karena orang Arab, jazirah Arab semuanya tahu kalau Adnan itu adalah turunan Ismail. Makanya diucap wa Adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu wa mun tamat. Adnan tidak diragukan lagi bagi kalangan Arab, bagi kalangan Mekah, bahwa Adnan itu adalah turunan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Makanya Yahudi Nasrani begitu weruh Nabi Muhammad turunan Ismail mundur. Ada sedulur tua aja gini, sedulur tua lah, karena Yahudi Nasrani kan turunan Ishak. Ishak itu anak keduanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka Ismail anak pertama sekalipun dari Rabi Keloro. Udah di loro-loro Nabi Ibrahim Rabi ini sing terkenal. Tapi ya namaning sejarah sejenek mah. Sing terkenal ku Siti Hajar karo Siti Sarah. Sarah Rabi pertama, Hajar Rabi keloro. Ibrahim ki punten kita ki kandha Nabi Ibrahim. Sing lorone wis meneng apa? Ya kader-kader Ibrahim siram mah. Kita mah lagi kandha Nabi Ibrahim duwe rabi loro, siji arane Siti Sarah, keloro arane Siti Hajar. Hajar duwe anak pertama arane Ismail alaihi salam. Sarah duwe anak maning lanang sapa Nabiullah Ishak alaihi salam. Ini nanti yang menurunkan para nabi-nabi. Karena anak putune Nabi Ibrahim ki nabi kabeh inki sing ngewit Nabi Ishak. Ishak duwe anak arane Yakub. Nah, Yakub kiyen kang benjang diarani Israil. Jadi Israil itu siapa? Adalah Nabiullah Yakub alaihi salam. Kok Nabi Yakub duwe anak rolas. Anaknya Nabi Yakub ki rolas, golongane Aher, Nazed, Levi, Binyamin, Yahuda.
Yahuda duwe turunan konen yang bentuk kaum arane Yahudi. Anak putune sapa? Ya anak putune Israel. Yahudi iku kaki buyute arane Israel. Siapa Israel? Nabi Yakub. Makane dari 12 keturunane mengsor kuwen kang benjang diarani Bani Jadi Bani Israel kang ana ning Quran itu yang dimaksud adalah turunannya Nabi Yakub. Awas ki. Ini ada dalam Al-Qur'annya. Israel itu difadolkan oleh dudu Israel kian. Hari Israel kan bocah karepe dewek ki. Beli kecatat ning Qur'ane bakal Israel kin mah. Makanya sampai tekan kapan bang semangsa menang Israel. Wis disupatani ning Gusti Allah sing nyupatani Gusti. Aja boro disupatani Gusti Allah, disupatani wong setengah dukun be mandi lho kok. Kian maning Gusti Allah sing nyupatani mangsa ngara menang sampai kapan ya, tapi korban bergeluntungannya saya didongakaken muga-mugi ya Palestina kuat ya nerima cobaan saking Allah Subhanahu wa taala, kembali bangkit dan memusnahkan Israel ya kan. Amin ya rabbal alamin. Tapi ini fadl tukum alal alamin. Sing fadl tukum alal alamin ku Bani Israel, anak putune Nabi Yakub. Anak putune ki nabi kabeh termasuk Nabi Yusuf. Yusuf wadine Benyamin. Ya kan, Aher, Nazed, Levi. Bapak kasing Levi konene duwe anak lanang arane Kohan, Kohan duwe anak lanang arane Amr, Amr duwe anak arane Imron, Imron duwe anak arane Musa alaihi. Makanya Musa benjang bakal mimpin wong Yahudi. Jadi Yahudi diberikan janji oleh Allah, diberikan bumi ya pada waktu zamannya Nabi Isa. Mung Yahudi karepe dewek Israel iki bedal beli terima waya didodoki wong sejen direbut, akhirnya rebutan kena siapa ya masih tunggal buyut. Jadi bahkan wong rebutan negara wis meneng masih sedulur. Sudah baik kalau ning Pilang Sari bahkan wong rebutan sawah bakal beli karo adi tunggal putu serong titene. Dia bakal karo tangga merebutannya gagaleng. Iya kan, Yahudi Nasrani iya kan, ya apa di Israel dengan Palestina kan masih sedulur turunannya Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ngari Israel kan karepe dewek sing ngawit bengene kan sakane disupatani do diketek kabeh kan golongan Israel kun. Nalikane dijanjeni ning Allah la taqtu fi sabat aja luru iwak baka sabtuku. Israel memaksa ngloyong bae. Ya terus apa disupatane beli pusak raine dadi ketek kabeh ku. Makanya gitu ngelagi ngulati ning sejarah ngendi sing disupatani Gusti Allah ning kana laka. Malah sing akeh kung tanah Jawa Cirebon duwe pelangon, Dermayu duwe bulak. Apakah kian tak ini ya sing disupatan ya kaya kun iya yari wong kanda sejarah mah kaya kan, karena sejarah itu akan bisa dirubah berdasarkan data dan fakta. Ketika kita punya data dan fakta baru sejarah bisa kalah. Nah iya makanya kerebutan Cirebon siapa sih siapa saja yang punya data dan silsilah yang jelas emang enggak dodoka kita merayat siapa baginya selesai. Ya beli, nih anda kerada kerutuknya pun jarang kono urusannya keraton, kun merayat aja melu-melu. Siapa sing dadi berarti kun bagusten kita. Selesai. Ya kian pemilihan, siapa aja kang? Ya kun bakal sana Gusti Allah dari 3 calon siapa sing dodok? Iya kan, lamun nomor 1 dodok, alhamdulillah. Nomor loro, alhamdulillah. Nomor 3, alhamdulillah. Kenapa? Karena saya punya presiden. Titik. Jelas? Wis saja pada tukaran. Nong ribut karepe dewek rebutan mah kopiku karo kudung sing kaya saringan teh kah grada gruduk makanya baka pengen oli akeh ku menengan ning omah aja melu gradag kok sing kana oli sing kene oli sing kono oli baka dikane melune mono be sing loro telu nek beli ngupai konene aku. Itu kan disegana kita kanda Kanjeng Nabi kah sampean memonok-monokaken yo enggak lah ya iya. Jadi jakang silsilah Nabi menjawab silsilah itu dengan tepat dan tuntas. Makanya Yahudi, Nasrani serta musuh-musuh Nabi enggak ada yang bisa menyerang Nabi dari sisi silsilah.
Nah rata-rata nabi ku turunannya wong hebat, turunannya wong hebat. Beli mungkin nabi anaknya wong melarat keciprat, beli mungkin, pasti hebat. Makanya ketika semua sahabat mendapatkan intimidasi dari kafir Quraisy, berani nggak kafir Quraisy mengintimidasi nabi? Nggak berani, karena anaknya pimpinan Quraisy pada waktu zamannya. Ya kan, pada waktu zamannya. Makanya yang dibahas pertama kali dalam kitab Maulid Berjanji itu tentang silsilah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi. Nah kita umatnya ternyata lupa dengan silsilah. Padahal wong tua bengen ngupai dolanan supaya kelingan silsilah. Lah apa jakang dolanan apa? Karena dolanan bengen sing tangannya ngepel terus ditumpuk kah? Kelingan beli pak? Kelingan ngepel tumpuk terus sing dhuwur ke dicocok blos terus ngucape ke tempolong bumi merak bumi sapi megara salah iji makan ora kan? Iya kelingan beli. Iya tempolong. Maksudnya apa? Itu kan kehidupan manusia numpuk. Iya kan, sing awit anak, bapak tua, buyut, canggak, wareng, bangsor kan, bakal wis tekang sor kongkon megar, wis lingsor kongkon megar. Itulah kehidupan manusia lir kayak dene wiwitan, anak godonge, anak kembange, anak uwoe. Kenapa? Karena ning sore anak sing megare. Apa? Hah? Akare oyod. Oyode. Maka titenana ketika anak wiwitan kembange merekencet bae, godonge cilik bae, beli gede-gede delengen oyode bener beli. Termasuk sampeyan bak urit merekentot besugi beli. Iya kan, enak beli blenak delengen oyode durusi beli. Duwe bapak tua buyut cangga wareng sing ana ning Pilang Sari ilok beli dikirimi Fatihah, ilok beli ditiliki kuburan. Haja boronggal sore Jumat setahun sepisan ke Pokoraya. Ya, kosiwani grutuk mana menti ziarah. Waya tekan kuburan ning ngadepan blangat dong. Enggak siapa kuburan bapak jementi lah. Anak ning kene si mkonon ku. Anak, nenda bari krungu tuman menusa kajakenan. Lah maksudnya Nabi jelas kan menyatakan anak kang soleh itu adalah anak kang gelem dongakaken benar. Lu terus ya kang bakat tekang buyut ora weruh ajak anda berarti rilok dongakna. Kan ya maka wong dongakna pasti weruh bapak rene kiyen, bapak tua kiyen, buyut kiyen. Bareng sing akeh kan buyut siapa aja? Empu. Benar? Buyut tiarane siapa? Empu. Dadi sing blek-blek ning kene iki golongan anak putune. Sampeyan kabar ke sing ngomong gini. Bari ngerasa konon kajeng akune soleh bae rebakin ki. Ngakune soleh bae lang leban di soleh dodok ning kelas gumelar yang sampeyan ki ora melu babat. Ora melu kegawean jebral lahir ning Pilang Sari wis ana tanah, wis ana karang, wis ana umah, wis ana tata jalan, wis ana tata pengairan, wis ana tata pesawahan. Pernahkah kita berpikir dulu siapa yang berjuang dengan tetesan darah dan air mata sampai terjadinya desa kang arane Pilang? Kenapa diarani Pilang Sari gak embu? Makanya kongkon mundang maning. Lalu bagaimana kula lan panjenengan sami bisa dinyatakan sebagai anak yang soleh ketika kepada orang-orang yang berjasa di dalam kehidupan kita saja kita nggak pernah berterima kasih kepada mereka. Haja boro apa setahun sepisan dong akan ngunjung dikapir-kapirakan pisan. Jadi ini kelemahan manusia modern. Orang sana kita tidak butuh dengan nasab, kita butuh dengan nasab supaya apa sadar. Wong sampeyan ki dudu turunan manusia biasa bakal Pilang Sari ki bapak. Turunan macan asline. Masa iya duwe anak putu kucing kabeh. Lah ya iya, ahli agama itu wilayah Pilang Sari, Kedawung. Ono nyambunge karo wilayah Kang Graksan. Pangeran Welang. Wow, ya aduh bakal cerita kun mah. Kok tarik banding Kanjeng Nabi lagi ceritanya kin mah.
Lah ya iya, makanya awal pembahasan itu tentang silsilah kehidupan, baru setelah selesai tentang silsilah kehidupan baru bicara tentang kelahiran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia super, manusia luar biasa yang lahirnya nggak langsung sebagai manusia, lahir itu dari nur dulu. Makanya walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisma wa roham bisuratihi wa makna walamma aradallahu lan samangsane Allah menghendaki ibraz ngendengaken tentang nur hakikat zatul Muhammadiyah, karena sing dicipta ku nur Muhammad dikit. Karena nur mancing meng Adam, Adam pindah meng Idris, Idris meng Nuh, Nuh meng Hud, Hud meng Soleh. Makanya ning kitab Deba kan diterangkan kila huwa Adam, kola Adam, komaning kila huwa Nuh, kola Nuh. Apa? Karena malaikat bega samar prangsane Muhammad ku Adam. Kiyen ta Muhammadku, kila huwa Adam, Muhammadku Adam. Dudu jare Nabi Adam. Iya kan? Terus kila huwa Nuh, jare Nuh kola Nuh la. Bukan saya Muhammad tuh, saya bisa selamat dari badai ya banjir bandang karena saya bawa nur Muhammad. Pindah dari Nuh ya menghub Bapak Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Soleh meng Nabi Ibrahim, Ibrahim meng Ismail, Ismail pindah maning turun-turun sampai tekang Adnan, Adnan pindah maning turun-turun sampai tekang Sayyid Abdullah. Dari Sayyid Abdullah baru dipindah ke tempat panggonan kang tetap. Makanya naqalahu ila maqarrihi min sadaqati aminataz naqalahu isun mindah nur mau ila maqarrihi ning panggonan kang tetep ngendi sadaqatu Aminah wadae wong wadon sing arane Siti Aminah Az-Zuhriyah yang berkebangsaan Zuhriyah wa khassahal qaribul mujibu bi antakuna ummal li Mustafa. Maka Aminah dipilih oleh Allah untuk menjadi ibunya manusia pilihan di alam dunia. Maka begitu pindah dari Sayyid Abdullah nur mancing Bang Siti Aminah, jagat mulai geger, berita viral. Tanpa tim sukses Nabi Muhammad mah viral ya keblilok pasang baliko ora duwe tim sukses. Tapi langit geger beritanya, lamun zaman kin Twitter, Instagram, ya WhatsApp, TikTok, Facebook semua memuat berita tentang Nabi akhir zaman. Nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihid dzatiya wasaba kullu sabbil li hububi nasimi. Berangkatnya kabar bagaikan tertiup angin, semua orang tahu, semua makhluk tahu tentang Nabi akhir zaman wis mudun mengalam dunia. Tanpa tim sukses beli pasang baligo Nabi Muhammad, beli kaya wong sakian pengen dikenal ling wong pasang baligo menti-menti ora ngwal perapatan sampai kita gemuyu dewek bakal waca baligo. Lapa sih jakang gemuyu bakal telah ya kan melasun pangkat mau dhuwur-dhuwur doktor andes ngurine MBA MM pegawian ya senonggoni perapatan. Iya kadang-kadang gelendang ning ati ka ya mah kita dewek korbannya. Tabligh akbar bersama Hasan Wahyudin kuburan sing nyelenggara ya kita nenonggoni kuburan sawengi-wengi. Iya tadi kita ngandak nabak dewek ya, tapi beda jelas beda. Di saat wong-wong pada rebutan kursi kita malah dipai kursi ning kene. Alhamdulillah makanya aja milu rebutan kursi ngene dipai kursi semejane seminumane ana jaburi ana sing rebutan kursi mau malah ngetokna duit kita malah dipai kursi baliknya dipai duit. Lah ya iya jadi nudiya fil naqaba nudiya fis samawati wal ardi li amliha li anwarihid dzatiya wa saba kullu sabili hububi nasimi. Coba semua berita tersebar sampai bumi pun menunjukkan tanda-tanda Nabi akhir zaman sudah datang di permukaannya. Wa qusiyatil ardu ba'da tuli jadbi'a minan nabati khulalan sundusiyah wa qusiyat bumi kang maune gersang ya kan ba'da tuli jadbi'a mulai menandakan kesuburan bumi itu sendiri dengan apa? Dengan tumbuhnya rerumputan sebangsa sundus.
wa aina atis simaru wa adna syajaru lil jani jana uwa wiwitan sing pada uwa mau le pentil dumadakan mateng aina atku mateng asimar apa uwa-uwan wa adna syajar ku baka bahasa pilang mah mriod. Apa bahasa Indonesia mriod? Meragu mah bahasa kene kunku lebat makandel angel nerjemahkan bahasa Arab meng bahasa Indonesia. Makane ngaji kitab baka beli ngenggo bahasa daerah wis bangsa campleng nggak ngaji nggak terjemahan bahasa Indonesia wis bangsa bener asro. Duh, kenapa? Karena bahasa Arab itu subhanallah kosakatanya banyak. Yang bisa mengimbangi kosakata Arab itu bahasa daerah yang ada di Indonesia. Karena di belakang bahasa Indonesia ruwet, kata yang berbeda dimaknai dengan makna yang sama. Contoh aja Kang, contoh jaro lari, faro ya lari maning lah kemaning je, haroba lari maning, sama nggak jaro faro dan haroba? Pada beli beda, baka jaro Melayu sekarang PDW bisa lon bisa santer, baka faro itu larinya lebih tepat daripada jaro karena Melayu neki ngudag atau diudag. Baka haroba lebih cepat lagi karena Melayu neki sasa. Maka lamun go bahasa pilang baka jaro Melayu, baka faro kebirit-birit, baka haroba sekarat kadal. Jadi ada padan kata yang dimiliki, ya kan? Yang baka ning bahasa Indonesia tiba bemong siji jatuh, bener? Akhirnya begitu, ibu, anak ibu tadi jatuh, dawa tadi nih, jatuhnya bagaimana? Ke depan apa? Ke belakang, iya kan? Iya karena gue bahasa Indonesia, serok sih gue bahasa Jawa. Anak kira aku mau kejungkel, takon beli tiba nih priben. Lo ada pasti bakal kejungkel undas dikit, bakal meluma aran yang gedublak. Baka sing dhuwur mengesor ngetepluk, gak baka ning lemah, baka ning banyu kecemplung. Saya kan gajah sok hebat dume wong Jawa pengen Indonesiaan bari terkenal keren. Mau dorong pilang sari dume para karo dalan gede nih apa? Kosi kandele terbian bae. Kalau main jauh-jauh bilang nenek biong nenek. Kos. Kasih tahu nenek kalau mainnya jauh, pintunya ditutup. Iya nek, jadi putune ki ora. Caplas aduh dolane lawange ngablak wae balik sewoti. Kamu sudah dibilang kalau main jauh tuh lawang jangan ngablak saja. Kamu memain lawangnya ngablak saja. Lihat tuh tembleknya pating teriak-teriak di situ. Berasanya gampang nerjemahkan bahasa Jawa meng Indonesia. Nggak bahasa Jawa menjawa abai bisa enak ngomong ya lah ya iya ngomong dermayu diwawancara asalnya mah diwawancara pembangunan sungai itu Pak Gowo. Iya Bapak aja bagaimana aja pembangunan sungai nggak tahu tuh aja begitu jadinya. Iya dari sini maju sungai tuh kelihatan lurus, di situ nama mengkol setan. Udah tahu je sungai di situnya mengkol, cakruknya gujak-gajiknya di situ. Karena cakruknya gujak-gajik di situ, tanahnya biak, akhirnya pada meledre. Ternyata dari sisi bahasa saja subhanallah. Subhanallah. Cuma sayangnya kita ini lebih cenderung memakai bahasa Indonesia. Padahal kita punya budaya bahasa yang hebat, bahasa Jawa, bahasa Cirebon, bahasa Indramayu, yang hari ini anak cucu kita tidak pernah diajari oleh Anda semuanya. Kita lebih cenderung mengajarkan kepada anak cucu kita bahasa Indonesia. Mari ngajari anak putu bebasan. Ayo ya beli. Padahal lamun wong pilang sari nganggone bebasan kabeh ki waku tak jamin angsa ngarapang tukaran. Sok tukaran nggo bebasan, mangsa ada dia. Ayo bisa beli. Masa ada dia sampean ku pripun? Iya kan? Kula tang riki mawon sampean melajeng nabrak kula. Ya sampeane mawon ya keder tukarane sudah.
Tuh bahasa kita sudah punya bahasa yang tidak mendidik pelaku bahasa itu untuk bertengkar. Karena paling susah tukaran gue bahasa Jawa. Gue bahasa bahasan kita nih beli ngurukin dengan anak putu nih bunan sing salah, yang sing tuane beli bisa. Ning SD anak pelajaran bahasa daerah, takon ning bokek udah langap belum. Ya kan anakan cecek ramanipun titik-titik. Anakan wedus ramanipun titik-titik. Takon ning bokek dilangap belum. Iya kan sebenarnya mah anakan cecek ramanipun sawiyah. Kono ora ya. Barang do bokek beli bisa. Iya kan anakan cecek ramanipun cecek cilik. Anakan wedus ramanipun wedus cilik ya remek kabeh beli. Makanya ada yang hilang dari kehidupan Gula lan Panjenengan sami. Apa? Pendidikan tentang bahasa daerah, bahasa yang santun. Inggih punika bahasa bebasan. Anak putu kita ke subhanallah SMA beli bisa. Kita nih takon ke bebasan nok hari masjid gue pundi, oh benjing mawon baca mereka. Ya kan mengkel weteng butuh ekin jakongkon sukiki. Mung tangannya kenyelalang bareng iki. Anu japa benjing mawon di mereka. Nah makanya Gula lan Panjenengan sami ada yang terlupakan dalam kehidupan Gula lan Panjenengan sami, bahwa bahasa Arab itu hanya mampu diterjemahkan dengan bahasa yang mempunyai kosakata yang banyak. Karena dalam bahasa Arab itu subhanallah, sedulur sing bapak karo sedulur sing mbok beda. Bakal sedulur sing bapak am, bakal sedulur sing mbok khol. Loh beda bahkan yang kene kan sedulur sing bapak ya mamang sing mbok. Bakal sing mbok uwa sing bapak pada kabeh ning Arab beda. Beda-beda, makanya yang mampu bisa mengimbangi bahasa Arab itu bahasa daerah, baik Jawa maupun Sunda, baru bisa imbang. Enak nerjemahaken. Ngelamun gue bahasa Jawa, gue bahasa Indonesia gemulek paham beli. Sok titeni wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. La in syakartum la azidakum, jika engkau bersyukur akan nikmatku maka akan aku tambah nikmatku kepadamu, tapi ketika engkau ingkar akan nikmatku maka sesungguhnya azabku amat sangatlah pedih. Paham beli apa maksudnya? Suruh nggak bahasa Jawa. La in syakartum la azidanakum, syukuran tak tambah iman. Wala in kafartum inna adzabil syadid, mungkir tekilas-ilas. Lebih simpel bahasa. Paham li? Paham, sudah syukur tambah iman ini. Mungkir tekilas ukuran mereka. Tapi lamun gawe terjemahan Quran model kayak kene sesat maning daranane iki. Lah ya iya, padahal lamun terjemahkan go bahasa Cirebon, bahasa Dermayu sing togmol kesesek wae. Nandes Quranku. Iya, barang yang go bahasa Indonesia mulek-mulek. Kaya konon kok apa brangsane wis hebat kun kudu bisa Quran karo terjemahan depak kok enggal wong kafir kabeh sira kene. Wah neraka enggal ngaji ki neraka kabeh isine. Ya bubar wong. Apa sih pada balik uji neraka kabeh justru di sini. Lah ya iya, makanya adna syajar, ya adna syajar dalam bahasa Jawa meriod. Karena meriodku uwoe akeh pangekir meledak beli kuat saking akehe nguwo, makanya adna syajar ku meriod lil jani jana, sehingga wong jokot ki gampang. Itu tanda Nabi wis tekang mudun ning alam dunia ning ya wadae wong wadon kang arane Siti Aminah. Ya, jadi wuwuan wiwitan sampai satuan pada kandawan atau kotsbi amligi kullu dabbatil quraisyin bi fisahil al-sunil Arabiyah wa nataqat selan pada kanda kullu dabbah. Oh, beda maning. Apa aja kang dabbah iku satuan sikile papat ora galak atau satuan sing ora galak, iku bahasa Arabe dabah, modele wedus, kebo, jaran, sapi, manjinge mengdabah. Baka singa, wuhus, singa, macan, hyena, serigala, manjinge wuhus. Makanya watabasyarat wuhusul masyariki wal magharibi wadawabuhal
baharia. Dadi kabeh satuan arep ganas sing beli ganas kanda tentang nabi akhir zaman. Wis mudun ning alam dunya, wis tenang satuan-satuan kabeh. Karena satuan-satuan gini kan kayak genjang sing nyelamataken Kanjeng Nabi. Zaman jahiliyah malah akad disembelih ku. Karena wong keluarga wong papat duwe sapi, pengen mangan daging sapi, disembelih blintok, cek bae pupune potel, tas wong pengen mah. Barade edan bocah Arab ku asline mendak. Sedurunge ana syariat ajaran Islam. Makanya sing nyelametaken satuan kan mudune Kanjeng Nabi anda kadzabiyun nufur. Ya kan ning bahasa berjanjinya kan koron. Ora paham dadi kun ku apa dobyun Melayu dicandak ning wong Arabi. Mung begitu anak Kanjeng Nabi ya si dobyun mau nangis Kanjeng Nabi Gusti kula dicandak ning Arabi ora apa-apa kita mati. Asal kita ki masih duwe anak Gusti. Terus kita pengen nyosoni anaknya kita dikit terus kita mene maning. Akhirnya Kanjeng Nabi bobara ning Arabi mau. Arabi culakan dobyun kun. Loh, endeke kita iya culakan dikit engko gamene maning arep nyusui anaknya kunku. Ya kan makanya diculakan Melayu sawise nyosoni balik maning satuan kun. Arabi mleket tego dudu manusia sembarangan nabi kini. Lah ya iya, sampai tekang tiang bisa nangis nih ngadepannya Kanjeng Nabi. Wa atakal odo ya beki. Ono ora. Wa atakalan tekamarang panjenengan apa al-ud tiang apa sigaran wiwitan korma sing bengene dadi mimbare Kanjeng Nabi. Di Kanjeng Nabi dakwah kuning mimbarek ya korma bae disigar loro beli kajokin kok si kebek-kebekin ki ora ana kipas rijingan bengen Kanjeng Nabi biasa bae wiwitan korma disigar dadi loro ditap dadi khotbah ning kono ngajian ning kono begitu ning Madinahku akeh an-najjar tukang kayu dulure Kanjeng Nabi kabeh terus sama konon akhirnya digawekaken mimbar akhirnya wiwitan korma mau diadegaken makane teka Kanjeng Nabi ngingsrek nangis. Makanya satuan pada bahagia dengan datangnya utusan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan hanya sekedar malaikat, tanah, wiwitan, satuan, bahkan golongan jin. Wa basyiratul jinnu bi idlali zamanihi wa antuhikatil kahanatu wa rahibatir bani wa busyirat jin memberikan kabar gembira kepada sesama jin bahwa Nabi akhir zaman sekarang sudah turun ke alam dunia. Berarti kita rombongan jin wis mari susah menggawe, wis beli nanjak maning mana. Kenapa? Karena pintu langit begitu turun Nabi Muhammad di bumi, pintu langit tutup, kancing ning malaikat. Makanya jin nanjak kepret langsung. Makanya Kang Ujang main kepret ben niru bahasa kini. Ya Kang Ujang ora setan belek setan wis kepret deh kepret ya ora. Yakin kan malaikat kini. Pintu langit tutup bahkan jin nanjak kepret. Makanya dukun wis beli bisa ngongkon jin nanjak. Makanya intahakatil kahana, ilmu perdukunan zaman Nabi lahir hancur semua. Mana aja teman-teman ngandeling dukun, sembar sembur warase beli baci dibayarkan kah? Ya Nabi ya karena pintu langitnya sudah ditutup, dukun udah nggak bisa. Dulu sebelum Nabi lahir itu jin bisa ngintip ngelauhil mahmud, bocokin nasib prien, rajakin gadange prien, itu bisa semuanya. Makanya ramalan-ramalan dukun sedurunge Nabi tepat beli, tepat sawise Nabi meledre kabeh. Surak bedelongan ki pemilihan presiden siapa yang jadi menurut ahli kin kalau pemilihannya sekarang yang menurut tanggal 14 Agustus kalau pemilihannya sekarang berarti nomor sekian yang jadi yang pemilihannya 14 iya kader udah cangkem bayang kan bener tak beli wes maka urusannya dukun 378 mentok kisro lah ya iya maruk ning kita nggak keris apa keris nagaruting kok. Terus kalau punya keris ini sampean bisa sugi isirar nipu kita isirar dikit sugi sunsro sira sing duwe keris kun tahun-tahun ora sugi-sugi dadi netitul kan ora sugi sira kesugin kadang-kadang kita ne dewek sing ketipu iya kan keris kun naga ruting tuh nggak ada hanya ada satu
Naga rohting itu hanya ada satu, itu pun keris yang dulu ditundukkan oleh Nabiullah Khidir alaihi salam. Kapan? Nalikane ana naga ngamuk ning tengah-tengah laut. Sapa naga mau kang kegelar Nyimas Ayu Dewi Layung Suci Maganda ngamuk ning tengah yang laut. Begitu ngamuk tuh tundukaken ning Nabi Khidir diikat langsung jelek dadi keris diarani naga ruhting. Ruh yang ditenangkan oleh Nabiullah Khidir alaihi salam kedadian dadi keris. Itu mustahil, nggak masuk akal kalirane sing beli mancing. Nggak ada dalam Al-Quran, nggak ada tak durung dibaca. Apa ada dalam Al-Quran? Lah ya delengan sejarah Nabi Musa perang karo tukang sihir Fir'aun. Sing digawa Nabi Musa apa? Tongkat dibalangakan dadi apa? Ula dicandak dadi anak beli kejadian makonon anak ning Quran. Terus harus ngomong mustahil konon kampung dasis makanya bakal ilmu durung tekan kono ku meneng sakane enggak ya iyo Cirebon bro. Oh non beli ini Cirebon bro, bisa saja ulat candak Nabi Khidir dadi keris arane naga rohting dititipaken ning Syekh Syarif Hidayah dititip naga rohting. Syekh Syarif mah wali wae dititipai keris ya biasa-biasa ya. Kun masih pengen melu kita serok beli yang mana ngaliyah beli kayak kita duwe keris dilawoni teman-teman sampai tekan lawon karo kerisnya gede lawoni loh. Lah Syekh Syarif wis kledak napa yang gedong jimat. Pada akhirnya kan naga ruting kan gelati pangan dewe. Makanya sing tunggu gedong gedong jimat Jumat Kliwon mati. Jumat Kliwon mati. Berakhir ketika datang satria dari Indramayu kang kagelar Raden Sutajaya. Sangoni ning bapane keris maning arane kober. Makanya begitu tunggu ning gedong jimat ya kan ruh ting dongol tele lah ya kan ulah ora ini masulah dongol cengir ya ya bakal dulan dongol ya melet dengan tiba-tiba makanya dongol ruting melet Arab menelan Suta Jaya. Ternyata sing digawa ning Suta metu maning dongol stop aja gerek untal bocah kieu ono ora ruting jebak siapa saliramu apa beli kelingan karo isun ternyata demenan bengen. Iya jadi istilahnya mah cerita gedong jimat naga ruting karo kober ku asline mah CLBK kunku dia cinta lama belum kelar kah. Iya jadi naga ruting bengenane demene kober cuma ke kobernya kawine karo Nyimas Ayu Karangantu Banten duwe anak lanang diarani Sutajaya titipaken ning Raden Permanakusuma garis miring Jebuk Angrum. Jadi bakal Sutajaya ku asli ini anaknya kober makanya begitu ruting ngarepan nyokot kober dongol kodike jare demen kita. Lah terus anaknya kita kinki. Dadi ya wis apa kang dadi penjaluke saliramu konon beli hari ning sandiwara kan perang Kang. Ya perang bari rame lakon. Lah masa buta rayu-rayuan. Kusumane ngayu naga ruting. Apa sameliramu wis klalen karo Kakang Prabu. Iya ya dadi wah. Lah ya iya jadi naga ruting makan ya wis Kang pun mah isun beli bakal mangan anaknya sampian asal bengikin kita bareng semerangkah makanya ruting mancing ya kober mancing makanya begitu esuk-esuk keris semerangkah na loro dimet beli ternyata Suta beli orang berunti kerisnya bapaknya kayak bocah nom zaman sekian sampai bapak dengan dimbok. Dia Suta ya orang kelingan akhirnya pada met ya orang. Ternyata sing digawa ruting sing ketinggalan koper makanya Jebuk Angrum sewot Suta diusir gulat anak koper anane ning dicag tegawai ya kan segala macam
wewijilan, wijil bayam, wijil tomat, wijil kabeh sira nanduraning kana baka ana wong tuku aja dilayani, baka ana wong njaluk payen sampai ketemu karo kober ruting amuk-amuk pae ning Dermayungku. Makanya ke digawang jebuk angrum sak pinggir yang laut dibalangaken buntur laut gede blos, makanya diarani sumur tiris. Oh saja orang ngok nabi dikit gin mah lah ya iya. Jadi jin setan merkayangan kebahagia dengan mudune kanjeng Nabi, karena jin wis beli bisa dikongkon dukun buncuk, karena begitu dongol tekan pintu langit malaikat sing ado beli ketampak serawat karo lintang makanya diibaratakan lintang ngali kan lagi nyerawat jin nanjak kan lupa. Makanya begitu jin nanjak aja ketepluk jadi setan goblok. Iya, setan-setan goblok idiot ku mau nanjak ditempiling kan. Akhirnya dadine genderuwo, wewe gombel kan goblok-goblok apa setan kun. Disuguhi apa bagi ya meneng bae setan kun. Iya kan, makanya dadine setan idiot ku mau ditampak. Makanya genderuwo beli bisa ngomong sok. Oh, serok titeni. Wewe gombel ya nemen pisan goblok ku. Wis meru nyolong bocah digendong kadri ditabui panci dangdang ya jogedik. Jin sing nanjak ditempiling akhirnya dadi setan goblok idiot. Makanya gemenenge kulakan ning padang-padange ku. Sok ana beli wewe gombel menong ning padang-padange. Langka wewe gombel genderuwo menong yang barongan pring ning balong sing rungsep sing pada gatel goblok. Jin sing pintere meneng ning diskotik gua. Orang ngambil sampean mah. Setan-setan sing cerjar semua nang diskotik karaoke Alexis. Jin sing masih ning barongan pring. Oh jin goblok. Jagat wis enak suguhan serutu yang samsu lu enak yang anu ka. Suguhan serutu jabur warna pitur mekabi yang iem bae bocokut. Ora ilok protes, jadi jin berbahagia, ilmu perdukunan hancur ketika zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi. Makanya zaman Syekh Syarif Hidayatullah penyebaran Islam yang beli ngadepi dukun menurut rombongannya Sang Hyang dudukun bodoh beda mandi sakti sing diadepi. Ono Cirebon anak corona ya ora kaget ora apa sing wit pengen urusan ngono. Iya kan? Cirebon berapa kali kenapa gebluk? Iya kan? Sing ngawit zaman pagebluk awal, zamannya Pangeran Muhammad kan. Cirebon kenang dampak penyakit kang lara sore mati esuk, lara esuk mati sore. Kono nor kan sandiwara ya. Iki bisa diobati kelawan apa? Kelawan wiwitan kang cukul ning tengah-tengah kraton Sindang Kasih. Maka diutuslah Pangeran Muhammad mangkata luruh husada kanggo masyarakat Cirebon bisa waras waluya jati temuning waluya kudu diobati kelawan uwuh maja kang ana ning Sindang Kasih. Makanya mangkat Pangeran Muhammad. Siapa Pangeran Muhammad? Anaknya Syekh Abdurrahman Panjunan. Siapa Syekh Abdurrahman? Masih tunggal putu karo Syekh Datul Kahfi. Karena wong papat nyusul kakangnya sing aran Syekh Subakir, wong papat siji Syekh Datul Kahfi, loro Abdurrahman, Abdurrahim, papat Syarifah Baghdad. Abdurrahman konene duwe anak arane Pangeran Muhammad diutus mengsindang Kasih kongkon nemuni ratu kang kagelar Nyi Rambut Kasih. Ning tengah dalan ketemu karo bocah wadon. Sapa kang kagelar Dewi Siti Armila. Akhirnya kanda ajeng pundi kang kula harapan mengkraton Sindang Kasih ana paluru obat kang wong Cirebon makin waduh kang kaberan sampeanku ana nomor WA ne lamun sekian kunku tapi bengen kan nalaka WA ora takon kunku jadi kesampian ki kaberan kenapa karena kula ki anake ya Ratu Sindang Kasih isun Siti Armila kenalan beli isun Pangeran Muhammad yang lanang karo wadon mlaku barengan ora jareng basane kan witeng tresno jalaran soko kulino bengen gimana witeng tresno jalaran soko atusan loro.
Akhirnya mangkat Pangeran Muhammad ning tengah perjalanan. Pangeran Muhammad ya tersandung cinta karena isun masih lenguan kono masih lenguan priven. Lamun kita manak sekalian beng lamar kono. Jadi cekang wis sekalian harus ngelamar kono. Jadi mangkat mana sekalian ngelamar. Jadi kanda obat mengkok ini kandang lamar dikit. Akhirnya kandang lamar diterima ning ratu rambut kasih ya wis ora apa-apa tuh mantu. Terus sebenarnya ki tugasnya apa ning kono kok isun ki ibu ratu jare dewek mah ditugas saking istana Cirebon kongkon gelati obat kang cukul ning ngadepan istanane sampian inggi punika wiwitan maju. Ya wis gampang hari maja maka dari ndeke kita. Terus ndeke mertua nggo sapa sih hari orang nggo mantu mah konon ora bakal mantu sing disayangi mah. Beda karo mantu sing disengiti bae kan. Lah ya wis gampang urusan wis pokoke makin perlamaran dikit isun wis terima. Kau wong maja wis gampang kari ngemet bae kadare ndeke semak pun. Oh. Ya tapi ditakoni dudu ning kono kok nggulati wong maja ku arep ngobati wong di wong Cirebon. Dikongkon sapa? Dikongkon Syekh Syarif Hidayat. Begitu ngomong Syekh Syarif Hidayatullah rambut kasih langsung mundur kok dikit. Hari dikongkon Syarif Hidayat mah. Kenapa? Beli. Kenapa beli? Ya karena buru dewek bakar rambut kasih itu istri kedua dari Prabu Siliwangi. Cirebone rabi ketelu cemburu beli maru dah kunku. Lah masa iya ndek kita tinggal kena rabi nemu yang kok dikit. Lah iya daripada maja tumi banding tanah Cirebon ngobati masyarakat Cirebon unggule Syarif Hidayatullah masih mending isun karo wiwitan maja sa istanane lenyap sing penjagongan makanya lelap istana sewiwitan majane ilang kabeh makanya geger masyarakat Majalengka jadi ini Majalengka ya kaya kun ya adapun sampean ngandel ya ora apa-apa beli ngandel ya ora apa-apa ngarane kau sejarah zaman bengen dadi kejadian dahsyat ya golongan jin setan mereka yang terus berkembang makanya begitu zaman Kecirebonan ahli dalam bidang kuon ya karena musuhnya golongan kuon maka kandang Cirebon hati-hati bro ini Cirebon lah ya iya hanya ada di Cirebon adzan ping pitu ya kan adzan wong pitu hanya ada di Cirebon sok nggak di masjid sejen. Kenapa? Karena di negara lain dan bangsa kita sendiri taunya itu adzan panggilan untuk sholat selesai kan tapi begitu tekang Cirebon adzan diolah Allahu Akbar dibaca ping 1000 asyhadu an la ilaha illallah 1000 asyhadu anna Muhammad Rasulullah 1000 hayya 'alas shalah 1000 hayya 'alal falah 1000 la ilaha illallah 1000 apa santet sebat apapun hancur ditabrak adzan. Terbukti itu dibuktikan Syekh Syarif Hidayatullah nalikane menjangan wulung ngakepi memolo Masjid Agung Cirebon ngetokaken ajian keringet kang netes niba ngantem menusa mati sampai rabine Syekh Syarif kan korbannya Dewi Pakung Wati makanya Syekh Syarif merintah santrine wong pitu adzan bareng adzan Allahu Akbar bledug memolo mintal sampai tekang tanah Banten maka Cirebon masjid gede-gede ya langka memolon untuk apa mengingat sejarah masa lalu memolong bleduk makanya Banten memolongnya loro umpake dengan terus manang Banten delengan umpake loro ning Banten itu sebagai pengingat sejarah untung waktu pun Syekh Syarif sing ngongkon dudu zaman sekin sorok ndalen sikegien bakal diarani beli bid'ah ukurannya kah ngadan wong pitu ya iya enggak diadzan ning tanah Jawa macam-macam bisa kanggo santet bisa kanggo apa maning ya Kang bisa kanggo donga keselamatan makanya wong arep mangkat barengan rombongan ado sedurunge mangkat ning arep ngadiadani dikit supaya apa mangkat selamat balik nah bakal beli ngerti meneng sakane lah mana wong arepan mangkat diadani kaya arep sembayang ika kampleng sih ini Cirebon bro Cirebon donga keselamatan dengan adzan bisa terus kanggo apa maning Kang adzan juga bisa kanggo nolak bala anak angin gede mancing arep mancing bilang sari sing tuang dihadapi adzan Allahu Akbar angin gimblarat beli sida mancing mene beli ngandel sok coba ya atau anak umah kebakaran
bulat sok adzan Allah geni rep tapi salah siji bae gini mun mau jare Kang Ustad go jebakan wong kebakaran adzan kabeh lah ka wong gawa banyu ayang gerprakat kaya konon mah salah sijine bae sing adzan salah sijine bae engko bakal genine rep kabeh nyirami bocah nome bel pemadam kebakaran teratasi mau jarak itu adzan kabeh oh bisa tetap masih ada usaha lain terus kanggo apa maning cek kang adzan juga bisa kanggo wong kesurupan wong kesurupan keranjingan cin kah candak set ngupinge ka Allahu akbar Allahu akbar mari sok ya tapi latihan dikit adzanne ngocokun mau prakat ngaji ning kene sugiki ana mau kesurupan mini adani kita ada kayak wong iya latihan beli apa beli main adzan bae yakin jin sing ranjing galak metu bari ngepret gini engko nek kene waras sing ngobati sing klenger ini jangan coba-coba jadi di adane ya adane latihan dikit mau dibacane ping semene iya kan puasane semene dina mung dijai ijazah beli karo kiai sing wis bisa nglakoni aja padu-paduan bae jadi adzan bisa terus latihan dikit ning omah kok bakal wis latihan pengen nyoba ya jamang wong mana beli keluarga dewek adine bokat sedulure bokat beli mandi ku beli isin bakal karo wong dewek iya kan nah iya karo sekeluarga dikit bokat rabine sampean gal dina prengat wah keranjingan berarti kunku iya sing esuk merengut bae cik iya takon yang lakine segane wis mateng dadi atengi prengat berarti keranjingan belikin ki nah priben cara ngelingakane adanana sro maka wong wadon wis mulai sewot perindik sing guri candak sat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mari sira kuwi jamin yakin candak diadani bubar setan iku ya paling resiko berangkat adzan paling bebalik wong edan joko umbar ora mari mangsa wuru nah iya jadi adzan di tanah Cirebon subhanallah menjadi ya keilmuan tersendiri makanya Bare Janji mengungkap keilmuan model seperti itu ya kan sampai jin berbahagia sampai ibunya Nabi sendiri itu setiap malam didatangi oleh para malaikat wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil Baria wa utiyat lan ditekani omongo emboke Kanjeng Nabi fil manami nalikane lagi turu siapa sing teka malaikat sing teka Jibril teka Mikail teka Israfil teka kabeh malaikat teka bahkan pada ngomong Aminah yang kamu kandung itu bukan manusia sembarangan innaki qad hamalti bi sayyidil alamin yang kamu kandung itu pagustene wong salam dunia Aminah dudu manusia sembarangan malaikat sing teka wong kene ana sing ngimpi ditekani malaikat anak itu wewe gombel maning bae nemu mereka ngimpi ketemu karo wewe gombel jadi udak-udak je kita nah semono ngimpi karo wewe gombel ora lo ketemu karo malaikat ya ana bae sing takon aku ngimpi apa je mumpung iku bokat dia je tembus jesir akhirnya caplok anu jeung ngimpi gotong mayit je kita mah aja wong tukang makonan mah dibahas 18 je mayit kun jadi di 81 18 je kun akhirnya pasang 8118 metune 84 lho kok bisa ya kan kelalen sing gotonge papat semang sepetaha bakal bahas ya karo kaya konon ngangil wa manusia jiwa judi itu susah dihilangkan susah sampai tukang ngapal rumus-rumusnya bakal mayit 18 ulama sangat jekunku kok kelinci 13 jekunku nggak apa lo ngolong yang kono kabeh jawab itu kah kita mendeleng nabai lagi apa kini bahas kelinci bahas ketek iya memang untuk memberantas pencurian subhanallah aku apalagi zaman modern togel sudah mulai musnah dewa Zeus yang disembah gitu sawang-iwangi ngenteni gledeke Zeus buat kita mah dodok bocok wiridan subhanallah ya Allah 500 metu lah kasing pecah
Meneng ngasih ngerasa mengakak suwe-suwe. Nanti cekang sing gacor, nggak ada yang gacor, nggak ada cerita orang penjudi menjadi kaya, nggak ada. Wis pingakan pira, tapi kita wingi joko ngolu 2 juta delengen deposit sirane ping pira, WD ne ping pira. Orang hitung 20.000 wis karuan kono neng gone pinjol diajarakan mengeslot ya rabine gelabakan ketemu nagih baik lah ya iya ngeslotan teman-teman maning-maning depo maning-maning withdraw ya kapan WD iya WD ku singkatan bahasa Inggrisnya kan withdraw nuker teman iya dihitung pada akhirnya yang tetap saja mau nggak pemerintah memberantas ini bener kan bohong semua ini server Thailand apa Indonesia kabeh kan guys ini misal kita sampai tekang nemu nih hacker ini siapa sebetulnya itu di Indonesia semua bang 138 836 66 99 88 itu semua server di Indonesia nggak ada yang di luar itu. Cuman permasalahannya sekarang kepemerintahan mau nggak berantas itu, permasalahannya kan di situ. Tapi yang susah juga diberantas aku nih, yang bakal mental main apa baik tadi main, bal-balan Indonesia aja main kabeh. Aja borowong bal-balan, tekang tangga nek digawa mengrumah sakit kah? Gurduk ambulan teka, tangganya digawa rumah sakit, yang mental judi, urip tamati kayo. Coba bayangin, anak tanggane lara ada dibentuk perjudian. Ketika mental sudah menjadi mental perjudian, susah untuk merubahnya, maka harus ditanamkan sejak kecil. Ajaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika sudah tertanam dari kecil bahwasanya judi itu adalah haram dan tidak akan pernah menjadikan kita mulia di dalam kehidupan, maka kita juga tidak akan pernah melakukan itu, apalagi ditopang dengan kegiatan masyarakat yang full. Kegiatan anak-anak kita full, esok sekolah, awan madrasah, bengi mengtaju, kayaknya adem jagat. Kenapa kin jagat erwet ngabret? Karena anak butuh kakin delangap dulongop, laka pegawaian. Akhirnya tak ngetok na motor, ngembul di siji, maka terciptalah yang namanya geng motor. Tapi bakal anaknya kita esok sekolah, awan madrasah, iya kan, balik waya asar, layangan, bal-balan, bengi pak waya sore, maghrib, ning tajog, das isa ngaji maning, hidayatul sibyan, akidatul awam, jam sanga balik masih bisa nonton beli bisa ngelumpruk kuwu lurah pamong santai bener beli lah ya iya segini kan kakin delangap delongop anak putuh kenali bahasanya bahasa YouTube nah nggak itu that scary ngareni setan ben scary segini baca segini karena terkontaminasi dengan bahasa YouTube iya kan. Lah ya iya, maka ketika ingin menciptakan bangsa kita menjadi hebat, didik anak putu kita esok sekolah, awan madrasah, melas saja melas memang kudune anak-anak kudu dikonokaken. Maka wong bengen mendidik anak putu supaya urip tepat waktu. Cukup dibayingon-ingon ayam wong bengen. Karena sok wong tua-tua bengen pasti ngerasa kakek ngingu ayam. Kenapa? Itu cara wong tua mendidik anak putu supaya esok tangi karena ngetok ayam. Beli titok ayame, bakal beli ubrak-ubrak kamben. Tangi ka ayame. Iya kan? Iya, waya sore kudu dianjingaken. Maka dolana saado-ado mungkin jam 5 balik ning omah melang disentak sama maning jerangku. Iya kan? Akhirnya teratur waktunya. Mung dipayi ayam bae wong bengen. Hebat deh wong bengen. Makanya anak putu bengen hebat beli gaya anak putu segini nangil diatur ya. Sampai tekan kubu beli sing butek. Bisa sama benar apa-apaan nggak buat guna golongan bocah lembut kayak konon. Sing rembuti bener sing tuane ilo kekianing. Makanya kula lan panjenengan sami butuh perlu kula lan panjenengan sami mengenal sejarah, mengenal ajaran agama Allah Subhanahu. Semenengah HP-nya kita urusannya kita tuh. Singaran yang ngaji kuat per bab ya kan kin pirang bab telu tak dadakna siji ki
toko bae kita ning Pilang Sari kunang sering gujak gajik Pilang Sari sih ora bahkan aku jenguk yang mana waktu masjid darep wah Pak Ade kah yang bakal mobil gula servis kan kono nyervis oh iya sering bolak balik mono kita ini kok karena Pilang Sari wes telung bab dadak nasiji bokat be konen yang undang maning kono beli iya berarti lamun muludan maning kan wayai walama tamakin ki iya yari wong-wong pada waktu kampanye partai kalau kita malah lagi kampanye kitab Maulid Berjanji supaya anak-anak kita kembali mempelajari bukan hanya sekedar membaca tapi dipelajari di situ unik-unik. Makanya malaikat kan titip Aminah benjang babare jabang lahir nih alam dunia. Apa permintaan malaikat? Wasammihi idza wada'atihi Muhammadan li'annahu satuhamadu Oqaba benjang babare jabang lahir ning alam dunya Aminah aranana jabang piem kelawan jeneng Muhammad wis dititipi ning malaikat. Dadi sing ngarani nabi ning bab gini siapa? Siti Aminah. Bahkan ning walama aradallah. Tapi bahkan ning wabaroza sing ngarani siapa? Bapak tuan Abdul Muthalib. Iya kan wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammad wa akrama maswa. Siapa yang mengadakan pesta? Kan kakeknya. Aulama mengadakan walimahan, wa at'ama dan ngasih makan. Kemudian pengumuman wa sammahu. Jadi sing bener nih, ini hebatnya Berjanji. Semua riwayat dibicarakan. Sunatnya kapan? Ana sing ngomong lahir langsung sunat. Wakila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Tapi ada juga riwayat yang menyatakan Nabi dihitan setelah 7 malam dari kelahiran. Mana yang benar? Ya itulah sejarah. Jadi ya bakal pengen sportif sejarah sebutkan semuanya. Oh ini ya karena nanti sejarah beda-beda. Ada versi A, versi B, versi C. Cirebon wae akeh. Tapi sing beli diungkap kan Cirebon peteng. Melang sih ora ketangguhan kabeh. Ya iya paling sing diungkap versi mono, Cepura, versi Mene, apa Mertasinga paling sing. Soalnya Cirebon wong anak-akan mati nih mata ngaji, melenger ndase. Sing mati nih siapa? Sing mengadakan kudeta siapa? Yang mempersiapkan itu semuanya siapa? Kenapa terjadi pemberontakan Bagus Rangin? Kenapa terjadi pemberontakan karuat kandane? Kok maning kun mah. Iya kan lagi kanda Berjanji prakatki sampai walama aradallah muga-mugi aku lan panjenengan sami kebuka alam pikiran yang ternyata luas ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bakal sing diundang kiai bener malah kang rasani wong. Ya kenapa? Karena masih akeh sing perlu dibahas. Bakal kan malah sing dibahas akhirnya ngrasani ngeluwong kan kafir, kan sesat, kiai ku ora duwe bahan bocah kun ngajiku. Nah bakal sing akeh bahan yang Berjanji mangsa prakata 3 tahun. Nah iya prakat Berjanji ngali mengteba. Prakat mengteba ana sim tuduror. Masih banyak yang harus kita bahas. Tapi kan sih nggak selesai. Ya siapa suruh kiai ini sing bisa ngandakakan sejarah Nabi sewangi prakat suruh kiai inti. Sejarah sewidak 3 tahun dikandakakan sejam luwih baik. Ya jadi bakal pengen prakat, ya bakal pengen prakat dikibuka kitab sejarah. Mari kita pelajari sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya dados golongan umat Kanjeng Nabi kang bakal angsal syafaatipun dunya sampai tekan akhirat, dunya akhirat selamat amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.